Aon latha, bha na triùir Minions, Kevin, Stuart agus Bob, a' buain liomaid sa choille. À Alba? Rinn iad farpais air cò thogadh barrachd liomaid airson yum yum buidhe a dhèanamh. Bha Bob tùrsach oir bha fios aige nach buannaicheadh e ach bha e toilichte. Ò, bhobh, na dèan sin, Bob, tha allergy pollen agad. An uair sin chaidh e ann an taigh. Sin deachaidh, thuirt Kevin agus Stuart. Ann an tìr Laa-Laa, bha Laa-Laa gu math crosta oir dh'ith na deòir eile a h-uile bobhla yum yum buidhe, agus bha an cros orra. Ach cha robh aon liomaid air fhàgail ann an tìr Laa-Laa. Air sgàth prìsean cosgais-beatha. Dè nì Laa-Laa ann an tìr Laa-Laa? Cò idir a tha seo? Ò! 'S e Bob a th' ann! Bob! Bha Bob ag iarraidh cuideachadh airson faighinn dhachaigh. Ach cha robh Laa-Laa airson leigeil leatha falbh gus am faigheadh i a-mach càite an d' fhuair i na liomaid. Ach chan innse Bob idir, agus thuirt Laa-Laa nach robh e a' dol a dh'fhaighinn dhachaigh gu bràth. Tha mi cho taingeil gun d' fhuair mi na Minions eile còmhla airson bruidhinn ri Laa-Laa ann an tìr Laa-Laa agus Bob a thilgeil dhachaigh. Chan eil seo a' dol math idir, a bheil dòigh a-mach à seo dha Bob? Thoir air ais Bob! Chan eil Laa-Laa a' dol a leigeil Bob air falbh. Dè nì iad? Ah, dè tha seo? Ò, seall, tha iad airson yum yum buidhe a dhèanamh dhuinn uile. Sin e, na obraicheadh sinn còmhla. Abair abairt furasta. Nach math a rinn sibh, Minions! Croit Mhic Nockaid Dòmhnall Bàn, E-I-E-I-O. Is air a' chroit bha uan geal, E-I-E-I-O. Le bà an siud is bà an seo, bà an siud, bà an seo, bà air feadh an àite. Bha Croit Mhic Nockaid Dòmhnall Bàn, E-I-E-I-O. Tha Laa-Laa toilichte cuideachd. Cheerio!